Good morning. Teiso vi we, Jisu Khrista za nu vorkeba pete kelushüya. Uko tsiedo Ukepenuopfü rüsuo kinu lerkelie, Ukepenuopfü kekhrie mu puo kevi le kesa shü di, tsiedo program nu puo rüsuo volie thienyü. Puo, Jisu Khrista, Ukepenuopfü rhiu zo shierei, Ukepenuopfü ze kethede di, puo thuo puo la mhapuorei chü mo. Derei puo thuo puo pejülie, puo chü pejülie, mia diemia rhi chüpfü, themia mevi di penuolie, mu themia rhi chüpfü di puo thuo puo chü kerünuolie, sidi kesia ketso rei die ze chü zotha, krus se chü zo. Mu tsie rhei tuoketa a monyü a nu keba Khristau zo. Mu tsie chüzie nu lhou keba kelhou hau, Ukepenuopfü Nuou gei kepele nunu zo. Puo a khrie di a la puo phou khashü. Uko keze di tsali khu 330, 330, Puo u kekhrie hau kelilie di Ukepenuopfü rüsuolietuo khe. Jisu a khrie thorkecü tse, a le pesu kesia ki, kidi kephoumamia ha la, puo bu kemezhielie shi. Puo u kekhrie si u mo zo, thie sie rei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a nie bu a khrie thor zo. Puo Getsemane zie nu vo, puo puo u medo shücü. Puo la zo we nu suo tsü ru, a ha la thezie rükhru. Puo u kekhrie si u mo zo, thie sie rei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a nie bu a khrie thor zo. A kesuo mezhie puo vie, süko pete pfhü phrete. Kalvari ki a pie pfü di, a sü chü puo phou khashü. Puo u kekhrie si u mo zo, thie sie rei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a nie bu a khrie thor. Chorus ba sa. Puo u kekhrie si u mo zo, thie sie rei pu tha zotuo. Puo u kekhrie si tsolie lho, a nie bu a khrie thor zo. Puo khunhie ra kelieko ze ketsur nhie puo zie ngutuo. Sünhie puo a zo, thie sierei pu tha zotuo, puo u kekhrie si tsolie lho, a Niepuu, a khriethor zo. Uko pete keze sie thalie di, Tsalikhu 323, Tsalikhu 323, theza puo ba, hau kedi. Theza puo ba, theza uko puo, theza sü kechachie kemhie zo, jütalie kelho mu kemezhie, puo keviko we si tsilie lho. Uko keze di kenoumhie, kenourhe ba di a bu Kepenuopfü ki cha khe. Hei. Tei mu kijü mu puo nu ketuoko pete chükeshü mu sekeba, ko kejo kejü mu pete kesiu mu pete nu ketuo. Kekhrie ngukemezhie chü puo tuokezha, u ngo zo kecü Kepenuopfü mu noe n thuo n rübei lhouketa chü mo di ze se zorei krus geinu hie la, hieko la mha kevi puorei chü peshawakemo, mha pete chü tsishü di hieko bu nu n keviko n thejako ngukelieko la n thezie kekra lhoya Niepuu. Noe krus geinu sikecü hau, n neithorta neikuoketa la, no sü geinu hieko pete la chüsekesi ha chütsi sawaketa hako la, hieko n chü kekra kelhouya le Niepuu. No hieko rhalie, nieko hieko kelakelie chülie. Niepuu Jisu, no hieko kiepie hieko kelalie. Süla hieko rei n kiepie hieko zha pulie ho. No hieko Redeemer, hieko Comforter chülie di, hieko rei n kiepie hieko Advocate, Counselor chükelie hako kidipuorei n pezie shi. N kekhrieko za thor, vi thor, sü thor, u ngo thor zokecü, pie hieko tsüshükecü la Niepuu n pezie wa we. Siro no hieko la chütsi shükewako hieko n chü sünyülie derei chü vo tsolie kenjü mu. Sizo di hieko rei huki hieko mhidzü rei pekrüketa nyi zo we. A Niepuu, no ruopfü tsopfhüko si tuo zo di, kehou UBC hau se zhorta mecü tuo puo kinu pesekeshü, therie nunu vor tse ketso ruopfü kekra bu n ki vorlie di n sikelie chülie we. Thedzü a Niepuu, thechü hau we phou chü, phou ki zate, ketheki ki puo hospital mu leshüki chü vor ru. Tsie we sü pie ruopfü ketheki ki puo chü lakeba hako la, kidipuorei vi zo shi mu kijü hako se di n chü kekra kelhouya we. Siro hieko teigeimia chü di krotho puo chü di haki hanu, hieko nei mu hieko mu thor keba hako ha la n pezie thor, kekreilamonyü noe kenhekelie Reverend Pastorko bu no mu themia donu dieliekevi chü di hie la siekelie Jisu Khrista pie puo tsüu chü di, puo konuoko thekero re mu pfhemenuoko kebako la n thezie kekra kelhouya we. Siro tsie ngukemezhie tei hanu zo shierei noe, grace period hanu zo shierei noe, n ruopfü Ruopfü tei hanu zo shierei, hieko bu lhoukeba tei hau nu, hiekoe ngukemezhie tei hanu, theja kepfümia kecü, rüguothomia kecü, süko si, no, hieko bu silie. Süsü voketako chükedipie, vorkemoko chü kesa lakeshü tei puo zokecü la. Süla, hieko mha kere kekra se jü kezhüko, hieko zü, zü la zokecü hieko bu lelie we. Süla no, kekuo keba n zho ketho pie, ruopfü pete, kesuo pete penyü pie hieko tsücie. No kijü ki kuolieketa mhie di hieko bu nu rei kesuo süko sü pete mho kuokelie chülie thenyü. No ja phipie hie kehou UBC, pastor, deacons, deaconess, morei mia 40 keze süphrü, u süphrü theology silie di, u thetsüra nu zhapu chütuoketako mu UBC kehou hanu zo shierei zhapu chükeba hako peteko la vi rükru zokecü, uko bu theja süko sü se di kehou meho keba chüliecie. Süse hudo kekreikecü hieko committee kekreikecü, 28 kebako mu hieko le 20 keze mission le hako ha rei ntho se medo nu shükelieu chüliecie di pele lashü. Süra Niepuu, no ja phipie UBC kehou hanu kehoulieyakezha phichü nhicu pete tsücie, kekuo keba n zho ketho pie pete pezeshü di uko bu, hieko bu keze, kerhei kehou puo chü di, mia bu sügeinu Jisu ngucie sidi, vo n kedi chükelie tsocie. N thezie pu o noe. Tsiedo ha zo shierei hieko ze lershü mu, hieko bu program hako se di n zapu chü kezhü peteko nu rei no hieko nu ba kecü bu hieko ze di, n theja kesa ngu phrekelie chüliecie. No ja chü phipie hieko kekru kekrei tsüko nu rei shülie. Hieko kinumia kehoupuo zo shierei, haki morosuo rüna kehoupuo nu tuo shierei, u thetsürau keba peteko nu n thuo uko mia puo kecü ze ba di uko bu nu rei no uko ze keba sünu bakelie chüliecie a Niepuu. A Niepuu siro tsiedo kerüsuo kehou hanu zo shierei hieko mhathoko kezapie chü vokecü peteko nu no n thuo hieko bu puotou nunu mu kinu kevor süsü pie zapu chülie di, no hieko ze keba sünu theja ngu phrekelie chülie a thenyü. Siro hieko Reverend Pastor Rachülie rei puo no puo khruohi di puo bu dieliekevi se vor hieko ze kezha hako chüko, hako nu Niepuu, n kinu kevor süsü hapie hieko tsüshü di hieko bu nu rei theja ngu phrekelie chüliecie a Niepuu. Hako therie nunu vo thela ketso hieko kehou hau pie n ketho, n kemiatho ze nu shü di, hie kelakelie Niepuu Jisu za nu puo Jihova n ki cha we. Amen. Sanctuary Choirko zapu tsali kezivi tsüko la kethezie pie Ukepenuopfü tsüshüyawe. Uko kechalie siyakezha kemhie di tsiedo rei, seyie puo la chalatuo. Voketa, uko Niepuu za du, uko kecha krüta chükeshü, kijü nu Christianmia pechükecü kekhotho kerü se uko ki pushü mu süko donu Afghanistan we kekhotho number 1 nu bakecü uko silie. Tsiedo uko keze di Afghanistan la chatuo. Puoca kekroyo puo se uko kezalie di cha vokelie chülietuo. Taliban we Afghanistan kekha lerketau ze di Khristamiako la kemichie kezha se puo chü bate. Pekhrie di Khristamia chü kebako u lhitholie, u vakra tsüyakezha mhathoko rei khawa morosuoketa süsü silie. Taliban ler di mha kekhakecüu nu, uko economyko rei suo se ler bata. U vie, u assetsko, süko ro international bank ze linya mu Talibanko kekuo se keta sie bank accountko rei khakewa chü si. Süsie themia mhakesimia puotoukecü bu ler uko sekemo la mha kekra nu uko puo kere ze kesekeba süsü uko silie. Mu si saliekecü mia million 9 u ki u kru jü di kemezhie keba süko sürei silie. Family kropuo thiethie u valuo kejü la u nuonuo thenunuomiako rei ze tsü keba süko sürei silie. Uko cie di keze di uko la chaketuo kechaca kropuo se di kezalie di chakelie chülietuo. Ukepenuopfü bu kechaca kerieu ro, Ukepenuopfü bu kemezhie kebako gei ngukemezhie mu nuneu khapie uko tsüketuo la chatuo. Kechaca kenieu ro, Ukepenuopfü bu Afghanko mu kijü nu krütako gei mhasi khashü di kethachüko khruohilieketuo la chatuo. Afghanistan krütako bu ketho Kepenuopfü puo se morosuote, uko kereko perhielieketuo la, mu uko bu uko chü kerünuopie Jisu Khrista zie pfhülieketuo la chatuo. Kepelemia, kemezhie kebako mu tatatuo di u dodzü kezhüko, dodzü kebako la chatuo. Uko bu kecütsa, u rüve chako nu, mu uko kecükekrie ngukelie, mu u rüve chako nu kekhruohi ngulieketuo la chatuo. Uko keze di pete kenou rhei di, cie kechaca kezakeshü hako se di uko mezhie melolietuo we. Kekhrie kemesatho Niepuu Jihova, n za bu nu zapuzayie mu thetse theru kepfü chüliecie. Hieko bu tsiedo rei Afghanistan rüna seyie hau la chaliekevi, no khapie hieko puotei hau pie hieko tsükeshü la n pezie. Niepuu no tsiedo japie Afghanistan seyie hau tsücie. Kekhrie Niepuu no seyie hau ngumezhie shücie, u khruohishücie, u khruohishücie. Krüta kevi, kesi kele kevi, kekhrie kenyi krüta kepese pie uko tsü di, uko bu Niepuu lhourü lalieketuo, kekhruohi ngulieketuo theja sü pie u seyieu nu shüshücie. Niepuu no ngumezhie di kheterhü merü kemezhie kemengaketuoko rei khruohishücie. Uko bu no bu uko kekie pfhe rei silie di, u kepeleu se di Niepuu n khrü keprei nu tuolie. Thie kepelemia kekra kemezhie di, u nou tsopfhü di Niepuu, mia u pesü pemvü, u pese, u ne ketekecü chü, kemichie donu rei Niepuu Jihova uko, no uko rüguolie, uko yalie di, uko bu uko kepeleu rei se kemeti thalie di Niepuu, thepfu di n ze kesekeliemia chücie. Niepuu uko bu themia prei di, kepelemiako bu themia prei di u kepele khawa hie, u kepeleu se kemeti thakelie, u kepeleu se thepfu thakelie kekuo süsü rei pie uko tsüshü, n pelekeliemia bu thenga chüta lho sie, Niepuu no tsiedo uko khruohishü mu japie u tsücie. No krüta kevi rei pese shücie, kekhrie kenyi krüta rei khapie uko tsüshücie. No ngumezhie di kijü zieu nu krütamia, mha kesi kelemiako mu Afghanistan nu mha kesi kelemiako rei chathashü di, uko bu no rheiketuo Kepenuopfü kecü n si mu n prei di Niepuu kekhrie se di u themia u seyieko rei khruohi khoyalieketuo mhasi mu kekuo khapie uko tsüshücie. Niepuu no tsiedo ngumezhie di Afghanistan keseyie hau chü keshürho lashü. Talibanko u kemvü chüpie u bu nu kemezhieketuoko no süko sü, Talibanko rei ze keseshücie. Thie n kepetsu mhatho chüyakezha mu u themia peseyakezhako no u mho geinu rei u ze kese u rüchüshücie, mho rei khapie u pengushücie. Sidi Niepuu uko bu n kekhrie siliecie, no uko chathalie, no uko kekuo chülie, no n kekuo kezhathapie uko pekieshü, n kekuo kezhathapie uko rüchüshüliecie. Niepuu sidi uko bu thenu kedilie mu n khrü keprei nu lhoulie, kemezhieketuomiako rei khoyalieketuo mhasi kekuo khapie uko tsüshücie. Tsiedo hieko keze kenu rhe di seyie hau la chashü. Niepuu no hieko kecha rünyüshü, hieko kecha kelapie uko tsoshüketa pele di, kepete keze di kethezie pie n tsü di, Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu n ki kekhro theja chapie seyie hau gei shüshü we. Amen. Kecha yopuo sa se chalalie nyü tha. Uko donu kechükenyümiako la chalie nyü, kecha kehou nu vorya züko sü kechükenyümiako kezalie di chalie baya mu süko sü si ba süla süko lelie di chashü, kecha kechümiako la rei chashü. Süsie ciki thesa theroko uko peteko sikeba kemhie di süla mha kekra uko pie kecünya ze ba mu süsü ze di uko leshükiko zo shierei mha kekra nu lepie u zie tsükecü süko sü chüzhü. Cie leshükiko khrülerliete mu leshüki mhathoko chü voketuo kephrünuomiako la rei chashü, süsie bahurei exam khashütuo kebako la chakecü süsü rei chüshütuo we siro uko keze di kenu rhe di süko la chalie mu uko pastor tsiedo Niepuu die se la vor di uko ze keza lashütuo ba süla pastor la rei chashü, kekuo chapie puo tsüshü, puo kikru la rei chashü siro cie keze di kepukeshü kemhie kechükenyüko, kecha kechümiako, leshüki mu exam khashütuo kebako pete keze di chalietuo we. Kemesatho, kekhrietho Niepuu Jihova, no tsiedo japie suo chü mu nyü di, tsiedo rei n kerüsuoki hau mengu di huomia Niepuu, u ba u zü nunu n ki u mezhie melo zhünie. Niepuu no japie suo mezhie keba kechükenyümiako tsücie. U ba u zü nu shierei no n Kemesa Ruopfü bu ze balie. U kechükenyüko chü peku chü kemene pie u tsüshü. N keshürho cieu chapie uko pie shücie. Sidi no uko geinu zayie chüliecie. Uko bu no uko chü keshürho shükecü zhapu chü lalieketuo theja süsü rupie uko tsüshücie. U bu chü moko meti vi meshürho meca mekhrolie di la vor n zhapu chülo. No uko mia puopuo kecü se keba daru mhanyako mhorei jashü. U ca u krieko mhorei jashü. Sidi u bu tsü mu kre pie u chü moko rei chü kemetilie. O Niepuu no uko bu nu vilie shürholieketuo süsü n kele zokecü la, n medo zokecü la no thie hieko kecha kela se vo kechükenyümiako tsüshücie. No japie kecha kechümia, kecha kelamiako rei tsüshücie. Ca mu chü di, u kecha kechü pfü, u kemezhie kebako shierei, no chü keshürho shü, u ca u chieko bu pfü mu hielie kevi kekuo khapie u tsüshü, no uko kekuo chülie, no uko cikrieu chülie di, uko bu n pele tsa pfü bakelie chüshücie. Siro puo no tsiedo japie se Niepuu, ngumezhie di Niepuu Jihova leshüki nu vo kezhü, kephrünuomiako shierei japie tsüshü, kephrünuoko bu rei vi sü, u kechükenyü thesa thero thesa thepe puo bu rei u chakha do phicha mo di, teicie hanu vi shürho di u süphrü mhatho chü volieketuo thejako rei khashücie, japie kepethamiako rei tsüshücie, kesi kele kevi pie leshüki kekuo kesemiako rei tsüshücie, siro puo no japie se thie, exam khashütuo kezhü Niepuu class 10 nu shierei class, sümho, class 12ko exam khashütuo kezhü peteko japie tsücie, pete bu vi shürho di exam chülie, mia puo bu rei kezie kere ketsopfü kemezhiekecü thesa thero thesa thepe puo bu rei le u nyüwa hie, u penyüwa hiecie. Niepuu no Jisu Khrista zie kekuo pie uko rüguolie mu Niepuu bu u mhatho nu u nou mvü di chülieketuo nunu rei khashü, keshürho theja pie u kikru nu süsü, siro nuneiu khapie kikru nu süsü di kephrünuoko bu u nou rü u nou thepfu di u süphrü mhatho chü khriekeliemia chü phrecie di chaya siro hieko tsiedo rei Niepuu la ler di n mhodzü nu n die rünyütuo di ler keba kemhie di Niepuu hieko pastor shierei khalapie n pele shüya puo tsiedo n die ruopfü cako pie hieko theke la voshütuo Niepuu no puo khruohishülie, puo chü pekuoshülie, n mhasi pie puo mhasi chüshülie, n kekuo pie puo kekuo chüshülie, no n puo cikrieu mu puo kekuo chülie, n süka khupie puo yalie, Niepuu sidi kethepfu pie puo tsü di puo bu putuo di puo bu kese se vor keba süko sü puo kethe mo di, tsiedo khalapie hieko va chü lashücie, hieko kerünyümiako zo shierei Niepuu no japie hieko tsücie, hieko hieko bu hie keze kerüngu, morei chazou rühou tuota hiecie, hieko melou pie, derei hieko bu hieko chü kerünuo pie, n khremerülie di n dieko rünyükeliemia chü mu, chü mu zeketuo nu shierei hieko khakesa lashükeliemia chü phre hucie. Tsiedo n kerüsuo mhatho hanu no ler di ba di hieko se bakecü la n pezie, n Kemesa Ruopfüu hieko ze bakecü la n pezie we, hieko mhatho chü vorkelieko la kethezie khapie n tsüya mu, chü la sa voketuo pete nu no hieko ze ba di hieko khruohishü, hieko chü pekuo sashücie, hieko Niepuu n ki hieko mezhie melokelie hako pete Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu kethezie pie n tsü di, n kinu ngukemezhie mu kekhro chapie hieko peteko gei shülie we. Amen. Pete pezie. Tsiedo, kethodie chüshüketuo liro, Jakob khusokhu 2 thuthe 14 nu vo 26 ketso phrüshütuo. Puo lha 272 nu ngulietuo. Puo tsünu thukeba, kepele mu mhatho. A kezeko, mia puonie puo kepele nei rei puo mhatho jü liro kedipuo kemevi ba ga? Kepele puo kelashülie vi me? Mhanu nie siezedzürie morei nie pfünuo huomia thuo mu thethe va rei jütuo, mu nie mia puo sie puo ki nie nou mene di tuolie, mi pekuolie mu mhatsü pevyliecie isü. Derei nie mhapuorei pie u mo va kemeti shü mo liro, süla di kedipuo kemevi ba ga? Situoi kepele rei puo mhatho jü liro kesia zo. Derei huomia sie, no n kepele nei mu a we mhatho nei isituo, n mhatho sa mo di kepele balie vi ikecü tha a pekiecie, siro a mhatho geinu kepele pekieshütuo. No rei Ukepenuopfü puo ba zo kecü peleya, sü vi zo, terhuo kesuoko rei sü peleya mu michie di pe baya. Derei mhale kemou, n kepele puo mhatho sa kemo sie kemethuo zo kecü no silietuo mo mo ga? U puo Abraham puo nuo Isak pie rüsuo ba gei keshü la puo mhatho geinu puo mezhülieta mo me? No rei si batuo, puo kepele mu puo mhatho keze se tuo di mhachü, mu puo mhatho geinu puo kepele chüpie vi tseikelie zo. Ketholeshü pukeshü, Abraham Ukepenuopfü pelelie mu süla puoe miatho ta ikeshü chü tseilie sidi puo üse Ukepenuopfü zieu üta. No rei si batuo, themia puo puo kepele la rübei monyü puo mhatho rei sakecü la mezhülieya. Situoi Rahab thethe nupfü zorei thiedzü mia lie chü kevor nie pesolie di unie ketsepie cha kekreitsa shükewa la mezhülieta zo mo me? Kekreilamonyü u mo zorei u ruopfü sa ba mo ro, siatayakezha tuoi kepele puo mhatho sa mo liro, süsü tuoi kesia zo. Tsüketso nuo pezie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu vorkelie pete kelushü mu zekelie chüya, siro kitiekinu nie chünie ba nu Niepuu rüsuokezhü pete rei kelushüya we, Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie. Therieu nu kethezie pie u kehou tsüshüya we. Hieko a kikru ciu va kecie nhakelie nu nie kehoupuo shierei hieko la cha hieko va rükra keba la nu hieko mha pete puotou la vorliete. mu sürho phre laliete. Nie kecha la nie pezie we, mu nie kecha vor hie tsowe kecü süu se zhapu chüshüya we. Uko tsiedo kehou khakewa sie general meeting-u batuo, general meeting kerieu. Süla pete bu ba phreshücie kecü süha rei se pesishüya, uko informationko rei petashüwate, süla nieko süu sele ba mecie. Kehou khawa liro pa kehouki kitie nu doyo puo rülilie, sidi la ler haki hanu uko general meeting kehou voketa sikecü chütuo. Conference hall nu ro kebezata rei si mo zü la. Keparu khrü March thekhrüu pie uko mission khrü chü siya teicie kepra. Mu süla uko süu süla u kehou rei dojü sede, mhako dojü sede bate. Mission board, morokesuoko, program süko sü chü se ba. Süla uko vorkezhü Sunday nhie rei kepesikecü chütuo we derei kehou bu uko program kemeyie hau ha la cha ba rükra ba di vor di kepekro mu kecha nu kekhoya ba nyü kecü la, hauha tsiedo se kepesishüzhie. Uko Jihova uko die bu liro, that all may know. Pete bu silieketuo la, süu dieliekeviu pu ba, that all may know. Süu pie se uko die bo chü di Sunday dieko March khrü, Sunday dieko uko keze mission pie uko nunyü kezhatho, cayietho chü di keze Niepuu rüsuo votuo ho. Süla uko programko la cha bacie. Part lieketuoko pete zapu thaluo ro puotei lie setatuo. Derei die kepuko la cha bacie, zha sorou nhie Reverend Pelhousehu Belho vor di zhapu chü lashütuo. Zha 13 nhie Neilavotuo Mere, ABCC Mission Department nu Associate Director, puo bu zhapu chüshütuo. March zha 20 nhie Reverend Mezielie Sakhrie bu vor di zhapu chüshütuo mu zha 27 nhie a tuo. Süla hieko die kepu mia dieko mu part lieketuo, kehou nu part lieketuo pete la cha bacie. Uko mission tei hau nu, nunu kramia mia le zhü. Mu u nou kenyü kezhatho mu se cha se morosuokezhü puo liro, u kehou nunu missionarymia peseshücie. Uko süsü se cha vorzhü, mu Jihova shierei süsü se chatuo süko sü keputuo we. Uko kehou nunu themia parlie ba, par salie morosuo ba, uko dieliekeviu pie se zhapu chükecü missionarymia süla, uko süko sürei se kechie kepu sikecü chü votuo ho, süla süko la cha bacie. Kepesikecü thalau liro, uko lerkecü ki, cierei menuo sa morosuokecü sikecü nu ba zo. Süla uko baliekevi thako indicate chüpie bawate, nieko mhodzü nu yellow sellotape puo batuo, süla dapie keba, sellotape dapie kebako nu balieliecie, tsiedo liro mha mo, lerzhü u thuo u bau kruzü nu le bawate, derei vorkezhü Sundayko nu uko kikru zo zü liro ler di bench nu keze bata rei vi. Derei kikru puo nunu vor mo liro uko ba zo, sellotape dapie kebau nu, sümede nu balieliecie. Süla sü sellotape-u nieko siateta di mozü, le sünu balieliecie kecü se pesi zo. Uko Jihova Jakob leshü nunu series puo sedeliete. Mu voketa Dioba kenie nu Pastor Sato uko sedeko chüshü mu puo Sunday kenie nu series-u chü vor shüte mu tsiedo puo pukeshü, se kezakeshü süsü ze kemethu di, uko phrükeshü Jakob 2:14 nunu 26 hauha tsiedo keze mehoshünyü bawe. Jakob nieko huomia phrü ba mecie, phrüreiwata mu, Jakob-u nieko la familiar balie vi. Mu leshü hauha Ketholeshü Kesau nu phrüshü liro, Ketholeshü Kesau leshüda kekreiko ki kreiza kecü süsü ngulietuo. Kropuo nu u neikecü puo liro, very down to earth leshü hauha. Puo dieca sü sekecü süko sü se mo, Paul leshüko kemhie di. Theological sekecü, sikecü rei zo mo. Derei down to earth, kehoupuorei phrüshü liro silie vikecü. Puo die sentenceko zo shierei, rüse, dzüto, pemo mhailie vi, powerful sekecü statement, sikecü kropuorei bakecü ngulietuo. Jakob, thukeshü leshü hauha, uko la kemevi bathor. Mu phrüshü liro, vor di 21st century dze, u dze pu ba nhie, pu ba zhü mhie tuokecü phrüshü liro, sikecü ngulielie isiya. Nie Tenyidie nu rei phrüshü, English rei ciedo version kekreikecü bate. English version kekreikecüko nu rei phrüshü rei vi, nie kitiekinu, nie tei rübakecü ki. English phrü nie kruyakecüko, vor di contemporary language versionko nunu rei phrüshü rei vi, Living Translation, New Living Translation ko nunu phrüshü rei vi. Süko u nei se, u nou mvü se phrükecü, u thie u dze phrü ba zhü, mhie tuo votata ba, mu Jakob leshü hauha, leshü u nei thorkecü puo we. Uko UBC nu Jakob leshü hau nunu pethawakecü, pede zo mo, derei pethawakecü tei rei neite, nieko süsü rei le batuo. Mu a rei sikecü chüwaketa teicie hau voketa ki, sikecü chüwate. Süla mha kropuo nu, thiedzü kepuwaketa kropuo süla par di kepu lalakecü, sikecü rei chütuo nhie. Derei mha hakoha meyie bakecü süsüla uko kepu lakecü, sikecü chü votuo. N va mu voketau nu kepuwaketa süko sü a la vo süko kethu motatuo, uko rünyü menuo selieketa la. Derei hako pete kekhie vo ba. Jakob thukecü hauha, Paul thukecü mhie di, puo letter thukecü, puo sie puo puo di, puo kekhie vokecü, sikecü chü zo mo. Uko voketau nu phrükeshü, kepukeshü, tsiedo keputuokezhü hau shie puo thuo puo topic krei khrokhro. Phrü ba ro kekhie motuokecü kemhie, sikecü rei chüta ba. Derei Jakob kethu style liro, puo sidi thushü. Mu uko puo thukeshü süko sünunu, topic topic di nu, section section di nu, uko süko kepu votuo. Teachings about wholehearted devotion to Jesus. Isidi uko series hauha. Thenu pete pie se Jisu tsüketuo, mu tsüketuo kepetha. Kimhie morosuo, thenu pete pie Jisu tsükecü, kimhie morosuokecü kepetha die, uko series ro süsü. Nie, cieki, mhakikecü puo kemichie kekratho, kemichie kekhotho, mhakikecü puo ga, isiro kikecü puo le vorlie vi ga. So, real threats, dangers that we are facing in life. Mha kekra balie vi. Kechü, n re seshü cie shi zo mote, derei ba zo ho zü, a rei methawate ho, batuo zo ho. Miapuorei sü chüsuotuo, co va re mo di pu perü ba derei, tsüe ze kese suotuo zü. Kechü, kemichie, sikecü, le mhai vorliekevi puo liro, sü rei nhie. Morei cieko terrorism, sü rei pupie kemerie se ze. Mu mha kesuo chükecü, mha kesuo rhükecü, mha pekakecü, dorhü süko sü. Nanyü kitsa shierei, nanyü se kekrükecü, keyiekecü, nanyü pemvü di nu keyiekecü mhatho chükecü, religious fanaticism. Süko sürei big threat thechü kro puo nu. Vor di India nu shierei süko sü ze kesese ba ze. Sikecü rei lelie vi nhie. Morei terhü nuclear war süko sü pie, seyie puoe seyie kekrei puo kedekecü. Uko North Korea dze ba di North Korea dze la par par isiya. North Korea mhapuo chüshü liro kitata, u rünieko se di nu mhapuo chüshü liro kitata, michiekecü. Mu u ze keperhie kebamia, seyie puoe seyie puo ngumvü, kekhriethokecü rei ba, kengumvükecü rei ba. Derei the threat of nuclear war süsü rei ketho se ba ze, thedze phrü ba liro nieko süsü si we. Morei le vorliekevi kekrei puo liro global warming ngu tuo nhie. Kijü puotei krei se baketa mia pete rei süsü pu bate. Leshü si shierei, si mo shierei, puotei krei thorte. Tirütinie puo rhei krei thorte. Teikhrie puo rhei krei thorte. Mu hakoha pete kemichie nu, kijüe kemichie nu bakecü. Mu süla tsie thie shierei, uko teisi seshü, tsidi teilie la par liro, le yu par mecie zo kehoupuorei süsü prei ba ndie. Uko sikecü kemichie, sikecü rei ze kese tuo ba ze. Uko Nagamia la liro, u cultural identity pejü ro kita. Sürei leshü liro, thenu kemezhie seta we. Phichümiako sü, khriekesamiako ki rei, u nou kemezhieko zü chü be. U zho u rüli, süko sü pejüwa liro kita. U language pejüwa liro kita. Süro kho se bate, ndie. Uthuo kikru nu shierei, ba di süsü leshü ro, generation puorei tso mo zü ha. U die pejüwaketuo. Generation puorei tso mo di u dieu pejüwalie vi zo mu threat süsü rei batuo zo. The threat of losing your language. Mia krünuoko, u nuonuo la, u nou kemezhiekecü. A nuo, a nuopfü sier di, themia kevi, thenu kevi chülie mota ro, kita. Morei, puo mengu keba, chünyü kebau mhanu sü chülie mota ro kita. A nuo, a nuopfü sier di, puo kikecü themia puo chüta. Le pie u nou kemezhie. Mu kijü we kimhie zhü shi, themia zhorüli culture kimhie zhü shi, mu trendsko kimhie zhü shi, süko sü leshü liro mia krünuo kecümia, u nou kemezhiemia. All these are very real. Ndie. U kechükedekecü kemhie, u threaten chükecü kemhie, kemichie shikecü ze kese ba mu these are all real. These are all real. Haki serious bakecü kropuorei nie le balie vi. Derei a kidi hauha se sede tha ga liro, kiüdi kemichie morei preikecü hakoha se sede tha ga liro, hakoha ki merieko kecü, hakoha ki kemichie bako kecü, sikecü puo ba. Hakoha puopuo kecü, morei pete kesashü liro, kemichie puo danger süha batuo, sü rüse, sü se ba zo. Derei süko sü pete se vor di nu, Jakob tsiedo pukebau, kemichie süsü ze kemedzüshü liro, uko tsie preikeba süko sü hauha penuo mo. Jakob ku pukeba hauha penuo motuo. Kemichie sü kikecü puo ga? What is that danger? Kemichie süsü liro, the danger of having a faith that is false. Kemichie süsü liro, kethokemo, kemeda kepele puo se baketa. Kethokemo kepele puo pele di bakecü süha. Süha kemichie kezhatho. Mu uko tsie n kelhou nu, no kikecü mo pie se kemichie kezhatho chü ba shi. Süe vor hauha, kemichie hauha penuo mo, tso penuo mo we. Jakob-e va se, uko phrükeshü verse 13ko donu, three times in those 13 verses, puo mha puo kepu la kikecü puo ga. Faith by itself, if not accompanied by action, is dead. Verse 17 nu. Kepele puo rübei zocü we. Mhatho puo medzi mo liro, kepele süe kesia zo, si zo. Kenieu liro, verse 20 nu. Faith without deeds is useless. Mhatho puo medzi kemo kepele, kemethuo se mhapuorei chülie kenjü. Si zo, verse 20 nu. Va seu pukecü u liro verse 26 nu. So faith without deeds is dead. Mhatho sakemo kepele kesia zo. Puo sü va se kepu sie pukecü, sikecü chüshü verse 13ko donu. Puoe pukebau liro, kepele mhatho sakemo kepele, puo si ngukemo kepele we se mhapuorei chülie kenjü mu süha se di kelakelie ngulie kenjü. Puo sü pu ba, very dangerous, le tuo sü liro, very dangerous zo. Süla tsiedo, hauha lesson ya we. A thuo a se batalie vi, a thuo a se batalie vi me? A thuo a se batalie vi za. A thuo a se batalie vi za. Ketsokecü, süla straightforward. ketsokecü liro ho zo. Is my faith real or counterfeit? A kepeleu, ketho kepeleu mo, kemeda kepele ga? No mu a kezhü ciedo süha uthuo ketso phreshü morosuo bawe. Kekreilamonyü hauha serious thor kecü nyi puo te. Kemichie kezhatho, u threaten chükeba, ze kesekeba, u periekeba, kemichie kezhatho, hauha zhü la. Süla no n nunu n thuo n ketsoshücie. A kepele sekebau ketho kepele mo, kemeda kepele ga? A kepeleu, is it real or counterfeit? Kekreilamonyü ketho kepele puo ba. Puo khravakecü counterfeit, ketho kemo, puo khravakecü kepele puorei ba. Jakob-e sü pu bawe. Mu Jakob-e hanie ha se par kepukecü, ketho kemo kepele, puo khravakecü kepele we kimhie ya shi, sü se, süha hielashü, mu ketho, genuine kepeleu kimhie ya shi, puo sü sürei se kepushüwe. Süla therieu nu, counterfeit faith, ketho kemo kepele, hauha mehorei shütuo. Mu hauha pu, uko kepu voshü liro, kenuo ketho kepele ketho, ketho kepele, genuine faith kikecü puo shi süha, vacha se morei puo cau si parlietatuo. A puotei kekra counterfeit faith, hauha kepu pekrata rei si mo, derei uko sü mo shüke. Puo mhaca se, counterfeit faith se thashü, kerieu liro, verse 14 nunu 17 nu. Verse 14 nunu 17 nu. Mu kepele hauha, kerieu hau liro kikecü puo ga, faith that is merely sentimental. Uko sentimental hishü liro, immediately sentimental tsaliko, ne, süko sü le vorliete. Kepele, merely sentimental kecü. Merely sentimental kecü, rünyüshü liro, sishü liro, u nou chü, u nei, u nou mezhie ikecü te. Mu süha kepele sü liro, dieliekeviu pukeba sü u le, ketho le. U le sü, u nou chüthor le sü. Mha puo ngupie u nou mezhiekecü. Mu sü ze, no sü ze, distant kecü, sikecü molie vi, n penuo teipfü bakecü puo, bakecü rhi puo nu lie vi. Kepele sü kimhiekecü puo ga, kepele süe, the man who claims to have faith. Kepelemia, Jisu kepelemia, morei a rei peleya idi phrayakecü, idi phrayakecü süu süte, süko pu bate. Faith that is merely sentimental. Claiming to have faith. Verse 14 nu, kepele hauha liro, claiming to have faith. So, no Christianmia zo mo, a rei Christianmia zo. No kehouki nu voya mbe, kehouki nu voya. Kecha chülie mbe, a kecha chülie zo. Jisu peleya zo mo, u peleya zo. Jisu sie di rheila sietakecü sü pele zo mo, a süu sü pele tuo zo. Jisu n la siashükecü pele mbe, pele, kidepuorei u nou chü shi. Jisu a la siakecü sü leshü ro a nou chü seta le. Sümhie claiming to have faith. Nanyü kekreimia dzituo mo, themia hawa. Nanyü kekreimia dziya mo. Christianmia nanyü medzi ba zo, derei puorei krei za. Kepele hauha liro, phrakecü, pukecü, pelekecü süu sü. Derei puo tsü nunu pelekeba. Puo informationko pete sikeba. Bible nu kikecü puo pu ba shi pete zo mo nhie, derei kepele tsakoe si phre, sikeba puo te. Mu puo nou puo keleu nu liro, puo süha, peletuo. Derei kepele süsü se di thenu pie Jisu Khrista tsükecü. Thenu pie Jisu Khrista tsükecü, puo thuo puo submit chüpie, puo nou, puo kelhou, puo melou khapie, khatsipie Khrista tsükecü, kelakelie ngulieketuo la, phiha sü pie kemote. Professing to be Christian. Puo keleu nu, puo kesiue, puo tuo phre zo. Derei thenu pie Khrista tsüshü kemote. Mu hauha kimhie ga kepele haikecü sekebau we. Faith that is merely sentimental. Si ba, derei chüshü morosuokecü süha rei chüya mokecü. Süla Jakob-e themia puo, puo pfhenei dzü, ketsüca dzü ikecü puo ze kese liro, themia hau kikecü puo pushüya. Puo bu, a puo ngupie a nou mezhielie, ndie. A sü Niepuu bu puo khruohishü morosuo bi we. Ketsüca pie puo tsüshü morosuo we. Pfhemenei puo bu ngulie morosuo bi we. Niepuu bu Kepenuopfü bu japie puo tsüshücie idi pu pevi seshükewa. Sü pie puo thela chüwayakecü te. Mu Jakob pukeba hau ha suokro puo ga dzü, tsopfü ketsüca dzü, pfhemenei dzü keba hau suokro puo pu ba, kepele krotho nu. Siezedzürie pru üpfü isi zü language se te, brothers and sisters. Mu sü liro kepele krotho nu, kepele kekreimia puoe, dzü tsopfü ketsüca dzü kemezhie di, kheterhü merü ikeba. Süsü ngu di themia hauha sentimental faith se bayakecü we. A chüshütuo ikecü phe nu parlie mo di, Niepuu bu japie puo tsüshücie. A nou mezhie thorlie. A puo rüli le süro, a nou mezhie thorlie, Niepuu bu puo khruohishü morosuo bi we. Idi pie puo thela chüwayakecü te. Jakob-e thupie kepele hakoha tsükeshü ki, kepele hakoha donu themia haikecü ba. U kepele haikecümia shierei, mu dzü tsopfü kemezhiekecümia rei bakecü ngulie. Chapter 1 verse 9 nu, u thau rünuo kerünuomia kro puo dze pukecü uko süsü ngulietuo. In humble circumstances, süko liro dzü tsopfü kecüko te. Mu chapter 2 verse 9 nu, Jakob-e, kenyimiako, kejümiako ne kete, pese kecü sikecü chüketa uko süsü rei ngulietuo. Süla uko donu kejü ketsopfümia, kepele krotho nu kejü ketsopfümia rei bakecü süsü ngulie. Süla Jakob pukebau we, kepele ketho se, kepele ketho nu bakecümia, mha kevi chükecü, süha puo medzituo. Mu mha kevi chükecüu nu, therieu kepele krotho nu, uthuo kepele krotho nu dzü tsopfükecümia khruohikecü, süha zasi puo tuo. Ketholeshü u bu kejü ketsopfümia khruohicie, u siezanuomia khriepie uthuo kekhrie mhieliecie kecü süsü rei pu u. Mu uko The Good Samaritan dzeu nu, zanuo keviu, u bu zanuo kevimia chü morosuokecü dze, thedze sünunu pie se, mia pete la zanuo kevimia chü morosuokecü, kepele krotho rübei zo mo di. Derei vor di Jakob tsiedo pukebau nu liro, ler di kepele krotho nu kekhoyakecü süha. Kepele hauha, si phre ba, derei thenu pie Khrista tsükemo, kepele hauha, kepele ketho mo we. Mu sü, puo example hauha nunu, silieyakecü, siliekevi ro, sikecü nunu, silie vikecü, Jakob-e süsü pu ba. Kepele haikecü, u kelalie vi me? Mote. Faith that is merely sentimental cannot save. Sü u kelalie kenjüte. Süla verse 14 nu puo sü ketso die. Verse 17 nu, süla puoe sü kela la di, faith by itself. Kepele rübei zo chü we, kelakelie ngulie kenjü. Kepele mu mhatho kevi, mhatho kevi chükecü puo medzi mo liro, süsü ba mo liro kepele sü kesia zo ikecü pukecü ngulie. Hauha vor di, u kepeleu, dieliekeviu bu u kelhou chü kedikecü, u zho u rüli chü kedikecü, uko kepuketuo pete vor sünu ba zo. Dieliekeviu, mu we pelelieketau, süsü bu u kelhou, u zho rüli, u kelekemedo pete chü kedikeshü. Mu sikelieu we, kepele ketho we. Kepele ketho kemo, counterfeit kepele kenieu liro verse 18 nu ngulie. Mu sü liro, faith that is merely self-justifying. Verse 18 nu. Derei huomia sie, no n kepele nyi mu a we mhatho nyi, isituo. N mhatho sa mo di n kepele balie vi ükecüu tha a pekiecie, siro a mhatho geinu a kepele pekieshütuo. Someone will say, "You have faith, I have good works, I have deeds." Süte. Merely justifying kepele. Süte. Kepele haikecü, kikecü puo puya ga, kikecü puo pupie keprüliya ga, keprüliya ga. Hai, mu pukecü nu, haikecü puo nu, pukecü le lievi. Christianmia sü puorhi kekreikecü bale. Peteko kemhie tuo zo morosuo zo mo le. Mu thuo kepelemia, Khristamia sü haiya, ikecü se lhoulie ro tsi zo le. Mia kro puo liro theology, Bible dze, kepele dze, kepele ca süko sü si pesü se, mu sü u neiya, thinking types. Mu süla uko süko liro ketholeshü rei si pesü, kepele ca rei si pesü. Mu sidi kepele ca puo kepu liro morei keprülikecü, ketsokecü puo par liro, themia haikecükoe, süha Kepenuopfü ketho die nu se par di, va cha kemecipie se, morei keprülituo liro, dieliekeviu mu ketholeshü rüguokecü nu mia ze keprüli pevi selieya, the thinking type, sikecü baya le. Huomia liro, sü mo di, mha chükecü, mha kevi chükecü, practical nu vi sekecü, sikecü baya le. Mu, sünie ha, kekrei, mu kepelemia pete kemhie tuo zolie, si zolie kenjü le. Süla huomia, mha le pesü, ketholeshü si pesü, kepele cako si tuo keba, huomia ro sü kepele sü, u kepele sümhie tuo. Huomia liro mha kevi chükecü tsatie tuo. Sidi argue chü baya hai themia hakoha. Mu sü uthuo u mezhü dakecü kemhie di. U mezhü dakecü kemhie di. Mha, kepele ca si pesü, ketholeshü phrü pesü, morei theology süko sü u nou mvü mo. Mu mha kevi chükecükoe, sü chülie mokecü la nunu, uthuo u sü pie se u mezhü. Sü chülie mokecü la nunu. Süsü mia kro puo silie le, we silie mo le. Mia kro puo mha kevi chülie le, we mha kevi chülie mo le. Ikecü süha. Uthuo u mezhü dakecü. Themia sikecü ze kesewata mecie, sikecü u khieu mu chüpfü baya. U kelhou nu, kepele si, evidence of faith. Kepele si süsü ngumetsü mecie zo mo. Derei mha puorei chü di u ze keperlilie kenjü, kepele kitsa nanyü kitsa liro. Nanyü si pevi thor. Kepele ca si pevi thor. Ketholeshü rei si pevi thor. U mhasiu liro sikecü nu bakecü la. Mu sidi, mhapuo ketsoshü morei, kebu ta liro ketholeshü nu se par di pu piewa, me piewa, morei pu kemesa mesuowa, mu pu toulie, silie te. Kepele mu cross nu bayakecüko la liro, u knowledge-u, kepele, It's all in the head. Üte. Kekreiu liro kimhie. U kepele kitsa liro, sürle motokecü kemhie. Kepele cako rei si pevi mo, sürle mo. Derei süla u nounyü phi zo mo. Derei mha kevi chükecü nu, mha kevi chükecü nue rükrü. Kejü ketsopfümia khruohikecü nue vi rükrü. U teiu zha pie, kehou lietho nu shükecü, sünu liro vi rükrü. Süki rüka lievi. Morei u vi u nya u ra lievi pie kekhruohikecü. U kebau pie kekhruohikecü. Sünu ro vi rükrü miapuorei u die chülalie kenjü. Derei kepele kitsa ro puorei sürülie motuo. Sikecü krote. Kro süe kikecüko, uko la kikecü puo meyie ga. Dio chüya shi. U mhatho-u sü meyieko. Kepele süha meyie mokecü. Mu sü la nunu u argument nu liro, show me your faith and I will show you my good deeds. Mia kro puo sidi, uthuo u mezhüda, uthuo u justify chü bayakecü. Derei Jakob-e sü ze keperhiekecü nu, sü ze keperhikecü nu, puo kikecü puo ba. Show me your faith without deeds. Mhatho sa kemo kepeleu pie a pekieshücie. And I will show you my faith by what I do. Mu a kepeleu, a mhatho nunu, a kikecü puo peleya shi, a kepeleu thapie nieko kieshütuo. Jakob-e kikecü puo pu ba ga, kekrei sekecü puo pu bate. Uthuo u mezhüda bayakecü kepele, süu süze kekrei sekecü puo pu bate. Puo pukebau liro, faith that is all in the head is fake. Süu ketho mo. Ketholeshü si pevi se, theology si pevi se, kepele cako si pevi se keba, sidi mhasi se keba, kepele süu ketho mo. Jakob-e süu pu ba. Jakob-e süu pu ba. And faith is what I do. A mhatho-u, a chükebau, a kepeleu we, ho we, i bakecü süu rei, that is also fake. Süu rei ketho mo. Kepeleu nu süu lelie mo derei, tuokeshüu nu, khakeshüu nu, vokecüu nu, u teiu zha khakeshüu nu, mha kevi chükecüu nu vi se ba. Jakob pukeba süsü liro, süu rei, kepele süu rei ketho mo. Süu pu ba. Süu pu ba. Jakob pukebau liro, hanie chüko kekreilie kenjü. Hanie chüko kekreilie kenjü. Kepele ca sikecü, mu kepele ca süu se mha kevi chükecü, hanie chüko kekreilie kenjü, hanie keze puo zo. Mu, kepele ketho we, kepele ketho we, kelhou nunu, kepele ketho silie vi. Puo süu pu bate. Kelhou nunu kepele ketho silie vi. Show me your faith without deeds, and I will show you my faith by what I do. By what I do. Show me, isi bate. Kepekiekecü bate. Sünu. Thapie kiekecü, chüpie kiekecü, kepekiekecü, sikecü puo bate. Thenu nu sekebau rübei zo mote, süla kepele ketho we. Kepele ketho we, chüshü di pekiekeshü. Sidi mia bu ngukecü, sikecü puo bate. Sünie ha, sikebau, mu chüpie kiekecü, mha kevi chükecü, hanie ha, keze puo, keze puo. Hanie ha chüko kekreilie kenjü. Ketho kemo kepeleu we, chüko kekreiwa, uthuo kirapuo kitsa tei puo vi ba shi, kiu nu vi ba shi, süu hanu u mezhüda bayakecü, kepele süu ketho mo. Kepele kemeta kenieu ro süu we. Kepele kemeta seu ro kikecü puo ga. Faith that is merely creedal. Puoca, kepele ca theze tsayie keba, kepele ca phrakelie, sikecü pie kepele ikeba süha kemeta kepele. Sü kemeda kepele. Jisu Maria phusepfü geinu penuo vor. Themia chü di lhou. Puo kijü hau nu kelhou ki u ngo mhatho kekra chüshü. Kesiamia rei chü perheilie. Puo krus geinu sie khruwa di rheila siete. Uko creed, kepelemia dieca, uko apostle kepele ca, süsü ngu tsali danu bayate. Süko tsümia se, those are statement, powerful statement of faith. Khristamia kepelemia kikecü puo peleya shi, u kepele cau hauha we. Mu uko apostle kepele cau phrü di hauha zo. Hau nunu rüdilie lo, hau nunu rünyielie lo, ketho zo, hau zo, u nunu shi di, u thuo u nu chü kethepfu yate. Derei merely creedal. U creed, u kepele ca sekeba süsü rübei zocü we. Kepele ketho mo. Mu sü verse 19 nu ngulie. Kepele hau liro uncompromisingly affirming that God is one. Kepenuopfü puo zo kecü sünu a puorei sü di khrieshülie kenjü. Sü zo, Kepenuopfü puo zo. Tsü pele tsa. Mu kepelemia la liro süha uko la cornerstone. Ketsie, puo ketsie kemetitho, kemeyietho te. Kepenuopfü suo puo shi kecü, pukecü nu, uko süsü si phre ba. Mu süla Ketholeshü Keweu nu, Pulakeshü 6:4 nu uko ngukelie. Rünyüshücie, harie Israel. Jihovae Ukepenuopfü. Mu Jihovae puo zo. Die sü, dieca sü, creed süha, statement süha. Teisonhie, ketsa nu rei va puo uko sü phraya. Ketholeshü Keweu nu. Creed süha. Derei Jakob kikecü puo pu ba. Kepele sikecü se puo kie ba. He is saying that affirmation of Christian truth. Khristamia peleyakecü dieca ketho sekecü, süko sü pele, süko sü u ketho di se u vie chü bayakecü, phra bayakecü süha. Puo thuo orthodox se, kepele sü se, meti tsayakecü, sikecü chü balie vi, derei sü rübei zocü we tso mo. Just that kind of faith is not enough. Kecü puo süsü pu ba. Puo la liro, it means nothing. No Jisu sia di rheila, siata khruwa, mu rheila sieketa sü phrakelie, pele di phrakecü, n creed süha, ketho se, de no süsü rübei se di, kelakelie ngulie lo, puo sü pu bate. Puo ca dzü sü rübei liro, puo ca dzü. Kiüdi ga, verse 19 nu. Kekreilamonyü Satan rei sü peleyakecü la. Satan rei sü pele zo. That God is one. Kepenuopfü puo zo kecü. Satan rei sü pele. Mu Satan-e pele di peza baya isi. Puoe kidi peta. Ukoe peya mo. Puoe kidi peta. Kekreilamonyü Kepenuopfü puo zo kecü süha, kidipuorei ketho mu puo impact kikecü puo ba shi. Kesuoe sü si tuo ba. Sü si tuo ba zü la puoe sü pele di michie di pe baya. Satan kepele, uko kepele ki khoko ta mo mesi zoro. Puoe sü pele di pe baya liro. Uko pelelie di, pelekecü süe se mhapuorei kemo kemhie kecü nu lho baya. Mu si liro, Satan rei peleya liro puorei kelakelie ngulie zü mese mu kia, uko hadzü rei hau ketso bate. Kepenuopfü peleya liro, kelakelie ngulie zü mese mu kia. Jisu Khrista peleliecie, siro kelakelie ngulietuo. Satan rei peleya, Satan rei kelakelie ngulie zü mese. Derei sü, Satan kelakelie ngulie lhokecüko sü si tuo ba se. Derei puo kiüdi kelakelie ngulie lho? Kiüdi kelakelie ngulie lho? Puoe orthodox se di, Kepeleca, mhapuorei uncompromising. Khriepie tsü, khrieshülie kenjükecü kepeleca hauha, theze tsai se ba shierei, puoe kelakelie ngulie lho. Kiüdi ga, puo süu süla nunu puo kelhou chü kedikelie, morei puo nou khapie Kepenuopfü tsükelie, Kepenuopfü lordship, Niepuu, puo Niepuu khrükhro, puo khashükecü, puo süu chülie kenjükecü la. Puo mhakipuo nu rei süu chü lho. Süla puoe kelakelie ngulie lho die. Sam Allberry kecü pastormia puo, mu theologianmia puo rei chü di leshü thuya. Puoe pukecü, the demons have sound doctrine. There are no atheists in the demonic realm. Heaven is full of good theology. Isi. Satan kesuo u ngumedoue kepeleca si pesuothor. Mu kesuo ruopfü melekecü, puotho chükecü, hau nue Kepenuopfü bakecü peleya mokecü, sikecü ba mo. Atheist. Kepenuopfü bakecü peleya kemomia pie se atheist isiya. Kesuo ruopfü mele hau nue atheist ba mo ikecü te. Mu hell, heaven mo di he, a nyü heaven chü mzü. Hell is full of good theology. Mizie nu theology kevitho, theology kekhotho, pete mizie nu ba. Ketho tuo ze. God is one. Satan rei sü peleyakecü la. Mu kepele süe Jakob ketholeshü nu pukecü, kepele sü zo cü we demonic faith te. Faith that is merely creedal is demonic. Satan rei sü peleyakecü la Satan kepeleu te. Mu Jakob-e kikecü puo pu la ba ga. Kepele mhatho puo medzi kemo we puo ca jü. Haikecü kepele ketho kemo counterfeit faith. Mha pete claim chülie, mha pete pelekecü pu, puo tuotuokecü, dieko rei, diecako rei puo tuotuokecü pu. Derei kelhou nu we mhapuorei kreishü mokecü. Mhapuorei kreishü mokecü. Süha pu mu rünyü keba nu vor uthuo ngu phrelie kevi tha puo nu ba nhie nko la liro. Claim chükecü, kepelemia kecü pukecü, kepelemia die, saying all the right things. Derei, and doing all the right things. Christianmia kikecü puo chüya shi, süko sü chütuo lelie zo. Derei, süha puo si, puo siu vüpie, kepele kethokecü thapie kieshülie mokecü. Süha pu bate. Süsü pu bate. Hauha la danger kezhatho pukebau. Uko sü lelie morosuo bi bawe. Thomas Manton ikecü teicie thekrie voketa ki puo haikecü puo thu. That little something that looks like religion. The individual who appears in church at the summons of the bells, to repeat words because others do the same, to hear what is delivered from the pulpit with little attention or affection, unless something occurs that it is suited to exalt self or just soothe conscience. And then to run to the door with eagerness, but back out of the door and into the world again. Teicie thekrie voketa ki, thukezhü. Thie 21st century nu kepelemia idi uthuo se kepelemia bayakecüko dze pukecü mia tuote. Mha tsüyo tsü, nanyü, kenanyükecü tsüyo tsü. Themia süwe ler di, kehouki nu vortuo, kehou bavu vüshü liro puo süsü si di kehouki nu tuo lerya. Mu sidi ler di kepelemia kikecüko puya shi, kikecüko phraya shi, kikecüko pupie chaya shi, puoe kekreimia rei chü zü mhie tuo di puo süsü chülieya. Pulpit nunu diekepu we zhapu chüketha süsü puoe rünyü ba derei puo nou puorei khashüya mo. Morei Kepenuopfü die rünyünyükecü, puo neikecü süsü rei baya mo. Derei puketha nu mha puo, puo phou kerükriekecü, puo se vi se, puo se sikeshü liro, puo sü puo nei. Morei puo keleu chüpie, chü kemenekecü die pushü liro, süwe puo nei. Derei sü rünyülie di sie, puo la pakecü, kehouki ca kicie nu tuo la pa. Puo nei se di, mu rükrie se di tuo patatuo. Mu sidi pa di kijüu nu la votatuo, mu kijü mhie tuo la vota. Thiedze, cieki dze pu ba zü mhie tuo ze. Kepele, merely cradle kecü kepele ro, ciyakecü, uko süsü leshü phi. Uko thuo, uko rüli rei leshü phi, Nagamia rüli leshü phi. Hadzüki Joshua Project vi information yopuo par social media nu. Mu süla thuo Joshua Project ikecü website puo baya. Mu Joshua Project hau liro Jisu Khrista dieliekevi kimhie di ta zhü shi, seyie kekreikecü, people group kekreikecü nu Jisu Khrista dieliekeviu liekelie kimhie zhü shikecü sü information süko research chü sewa di, datako pfhü se par di, informationko khashüya. Kijü pete mu people group pete. Mu süla vor di Nagaland die dze a meho pedi sashü. Hau nu Joshua Project shierei morei nieko thuo Google chü si Wikipedia nu shierei Nagaland religion sise liro 83%, 87% Christianmia ikecü statistics nu uko süsü si be, mia krau Christianmia kecü süsü ngulie. Joshua Project nu rei süsü ba. Derei sü rübei mo. Kepelemia hakoha kimhie kecü kropuo, kepele kropuo shikecü, süko sü study chü di, research di, pfhü se par kecü nu uko va chapie keba süro kikecü puo. Acha, sü Joshua Project va cha keba sü puketa mhodzü. Uko Nagamia dze pukecü nu, the only predominantly Baptist state in the world. Christianmia seyie kecü sü pu phre. Derei la vor di Baptistmia shierei kijü nu mia krau Baptist kecü kijü pete donu Nagaland rübei. The only predominantly Baptist state in the world. And the most Baptist state in the world. Baptist thokecü seyie kijü nu Nagamia. Joshua Project nu uko kepelemia dze phrü di va cha lakecü nu. Mu hau se parkecü nu liro uko kehou kimhie di miamia zhüya shi. Kepelemia, penuo kesakeliemia, mia kide puo ba shi. Mu sürübei zo mo di Christian adherents, Khristamia kecü süsü ze identify chü di uthuo u se Khristamia di tuoyakecü, puyakecü, sünu, süko sü pete kesa di nu, uko u dze pukecü nu, uko describe chükecü nu. Hamia. Uko liro yellow category Naga. Every tribe yellow nu ba. Mu uko color kekreikecü khapie baya, mehe tsü rei, mehe kra da. Sidi sie orange da, yellow da, orange da, si vo di merie da. Pejo zü nu sede di yellowish white, yellow, orange, si vo di reddish, deep red. Uko graph liro sükemhie. Mu pejo keba tsatie liro, dieliekeviu lelie di penuo kesalieta kecü mia ba pekrakecü. Sümhie di kemehe tsa liro si zo kemo, kemerie tsa liro penuo kesalie kemo, mu dieliekevi vo tso moto kecü. Nagamia tribe pete kikecü category puo nu ba. Uko yellow category. Mu yellow category süro kikecü puo, kikecü category puo, superficially reached. 87% Christian, kho se percentage liro. Derei dieliekeviu pie zakecü mu dieliekeviu liekelieu liro kikecü puo, superficially. Puo mho ki, puo mho nu kevawakecü kemhie. Süla ketho tuo mota, dietho tuo kemo rhi puo nguliete, superficially reached. Mu sü kikecü puo pua, few evangelicals. Penuo kesa tuokelie sü tsa. But many who identify as Christians. Derei mia kekrau thuo u se Khristamia kecü sü puya. Mu tsopfhü kikecü puo, in great need of spiritual renewal. In great need of spiritual renewal. Ruopfü kitsa chü kesa lakecü tsopfhü sü khothor ba. And great need in commitment to biblical faith. Ketholeshü nu pukecü, Ketholeshü kepele. Sünu lhou pesüshü morosuokecü tsopfhü mhaca hanie ha pu. Kemethuo nunu se parwa mo wa. N pukeshü kemhie di research chü, study chü, iba di datako se parya Joshua Project hau nu. 100% accurate zo monyü. Derei mha puo tha kemetsükeshü sikecü puo ba. Kiüdi, mia krau we kepelemia ikecü seyie puo liro. Kiüdi uko superficially reached ikecü nu bata. Kerütho nu sü. Ketho kemo kepele. Tsiedo pukeba, Jakob pukeba, sünu ba krako keta la zo monyü. Ketho kemo kepele we pele derei puo siu vü zo nguya mo. Puo siu puo medzi tuoya mo. Puo siu süha nguya mhatho keviu puo medziya mokecü. Mu süla uko mha kekra. U chiepfükeba mha kekra ba die. Kepelelie kenjükecü. Dietho kemo, kemeda, huoniehuo se tsükecü. Uko, u kesuo pu tuo liro mha kekra ba. Ka süko sü kepele si me. Mo kikecü si puo ta. Kepele mhatho, mha kevi puo medziya. Jakob-e sünie ha keze chü kho kekelie kenjü. Isi liro, kiüdi n kelhou nu mu a kelhou nu mhasi süko sü, mha kevi kepele si süko sü ngu mote shi. Uko sü, uko thuo, uko ketso sü zhü nhie. Kepele ketho, kepele ketho kikecü puo ga si liro. Kepele ketho we cie pu vorkecü mu kepu sie pukecü süu si liro, mhatho kevi puo medziyakecü. Rünyülie, dieliekeviu rünyülie. Thenu pete pie pelelie. Mu pelekecü süu sü pie u büdze chü di nu süu phra. Knowledge u te. Derei süu pelekelieu we thenu pie Jisu Khrista tsükecüu te. Phiha süu sü pie sü mo liro a ketho kemo kepele süu nu ba zo. Mha pete si tuo balie vi. Puotou se balie vi. Derei a nu pie Kepenuopfü pele, Jisu Khrista pele tsüshü mo liro, a ketho kemo kepeleu nu ba zotuo. Mu kepele ketho we Jisu Khrista pelekecü, a thuo pepikelie, no n thuo pepikelie süu sü we. Uko thiedzü revival dzeko phrüshü liro, mia kra rüna pete keze shie di kepelemia Christianity-u embrace shülielie zhü. Uko history-u ro sü phrüshü ro u nei se. Derei tsiu va hako le ba lesson kese di mha le bakecü ki, uko sünu mha kro puo miss shüwata mo ki shi. Krütau we, rüna krü we sitatuo ho, sisü mu rüna pete o di puo medzi di kepeleu pevielie, embrace shülielie site. Sünu, u thuo Jisu Khrista pelekecü si bate, Derei a thuo Jisu Khrista lie pie a vie chükecü, a thuo sü pepikecü, a thuo a kelhou khapie puo tsükecü, phiha sü pie pesuliekemo, pie touliekemo, süko sü sikecü kepele se di hai vorketa la, uko kepeleu hai vota mo kishikecü rei lekecü chü ba. A kele sü kekrülie vi, de a lekeba süsü se keza ba. Derei süsü we, kepele ketho we. Mu sidi nu pelelieketau nu no n kelhou rüdikelie, kekreilamonyü dieliekeviu, pelekelieu, u chü kedi seya. U zho u rüli chü kedi seya. U kelekemedoko chü kedi seya. No peleliete, de no n zho n rüli rüdi mo baliro, n kelekemedoko rüdilie mo baliro, thiedzü kelhouzho nu lhou di nu, a sü kilieta, a sü thachü mu, a sü kephoumamia zo mu di no, sü pie n thuo mezhüda ba me, no kepele ketho nu, kepele ketho pie se n kepeleu chülie mo bakecü mia puo tatuo. Uko thuo uko ketso phreshücie. U thuo u ketsokecü, thuo a ketsokecü tei puorei chü we. Korinthia nu Paul-e puo thuo pu di, a zhapu chü tha di, if I am disqualified, merie, merie thor. Zhapu chü tha di, thela nu a disqualified chü thor kita. Süla tsiedo puketha hauha genuine faith, mu counterfeit faith hauha, UBC nu voyakecüko, morei kekreimia la pu tha mu a thuo la rei pu tha. Kekreilamonyü a rei ketho kemo kepele puo se di, a thuo a se batalie vi. Sidi Paul kepu kemhie, thela nu a disqualified chüliekevimia mia puo zo. No rei sükecü, simhie tuokecü mia puo zo. Thie, nunu hauha, kemichie danger threat hauha, u society u donu khothor mu re thor bawe. Kekreimia rülilieta mo di, a ketho kepele puo se ba mo, ketho kemo kepele puo se ba ga? Ketho kepele, real faith is lived out faith. Ketho kepeleu we se lhoushükeba, lhoukezhü kepele we. It does things. Ketho kepele we hakru puo chüshüya. Chüshü di nguya, mia bu rei nguya. Kepele ketho we nguya, it is active, it is visible. Are we demonstrating deeds that come from true faith? Ketho kepele nunu voryakecü si, süsü u kelhou nunu ngu ba me? Haikecü ro uko ketsoshükhe. Very uncomfortable questions. De ketsoshükhe. Or are we in danger of hiding behind claims of faith that has no evidence from our lifestyles? No ketho nunu, ketho kepele nunu parkecü si, vükecü thakie sü ba mo? Mo no kepele ca phrakecü n claims no puyakecü süsü sietsa nu rüsü di nu, n kelhou nu puo si vülie, vü tsü mesekecü si süsü vülie mo di phrakecü, a rei Khristamia puo ta ikecüu nunu sü sietsa nu rüsü di lhou ba ga? Hauha thuo ketsoshü morosuo bi we. Sibo puo, puo nyü pejo, puo si vükeba, süsüla sibo we rhi ba, siya mo. Puo nyü mu puo siu we sibo chü perhi baya mo. Puo nyü mu puo siu la sibo rhi baya mo. Derei sibo we rhikeba zasi kikecü puo, puo si, puo pu nunu silieya. Kepele mu mha kevi chükecü mhatho puo medzikecü thakie thelau süsü we. Rhikeba bo puo liro puo si vü ba zhü mese. Mha kevi chükelie la kelakelie ngulietuo sü mo. Sibo puo nyü pejo mu puo si vükeba la sibo rhi ba siya mo. Mha kevi chükecü la kelakelie ngulie kenjü. Derei kelakelie ngulieketa la, mha kevi chükecü we puo si. Si bo rheikeba zo sie, puo si vükecü sü we. Martin Luther thelau nu, puo dieu pie thela chüshütuo. Martin Luther pukecü süla puoe hauha pupie, pu kesakeshü, u bu siliekevi, puo sünu süshüte. Kelakelie, themia puoe kepele la nunu kelakelie ngulie. Themia kepele rübei la kelakelie ngulie. Derei kepele sü puo rübei mo. A man is justified by faith alone. But it is a faith that is not alone. Kepele rübei la nunu kelakelie ngulieketuo sü mote, kepele, mu kepele si vükecü sünu we. Niepuu bu japie uko tsüshükelie chülie. Tsiedo lesson hauha si ba zo, mha kesa puorei mo derei mha too blunt, too straightforward nde James, Jakob-e, sida direct tsüte, sikecü die kro pie se, uko bu mha le kesakecü tei chülie we. N pukeshü kemhie, no shierei, a shierei, uthuo hakoha u ketso sü morosuokecü mu, u kepele thakikecü puo nu ba shi uthuo u ketsokecü tei we. Puotei hakoha nu, uko hakoha le pesü sashükhie. Kemiatho si prukecü, uko diebo cithie, hau rei puo mvüdzeu ho we. Hanunu sede morosuo phre we. La vor di sede mhatho, therie nu mhatho hakoha, uko hakoha meho kesa lakecü, sikecü chü phrekelie chü thienyü, Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie. Uko cici di, thelau nu, tsali, thelau, tsali krütako bu share di uko talashükelie chülietuo shi di, keze thelau nu mechü kecha chülietuo. Lidi, tsali khu 269, 269, n kevitho chaya, kelilie me. Thelau nu pete keze di metsü kecha chülietuo we, puotei selietuo. Khrie kemesa Niepuu Jihova, hieko tsiedo la vor di, Niepuu puotei kevi hauha ngulie di, n rüsuokelie mhatho hako la kethezie pie n tsüshüya we. Niepuu Jihova, hieko rüsuo Niepuu chüpie n tsükeshü, Niepuu hieko rüsuo lieliecie, tse tsakecü, thachükecü rüsuo, derei Niepuu Jihova, hieko nou ketho se di Niepuu Jihova n rüsuokelie no süko sü rei ngu ba. Thenou pie n tsütsilie mo di n rüsuota liro no süsü rei ngu ba. Derei tsiedo mha kikecü puo n mhodzü lielie shü shi, mha kikecü puo n mhodzü puotoulie shi Niepuu. Süko sü bu n mhodzü mharü kethengu, Niepuu rüsuo chü vorkelie chücie di chaya we. N die nunu shierei, Niepuu no hieko rüchüshü, hieko chieshüte. Hieko Niepuu Jihova, Jakob leshü hau nunu no, voketau nu shierei, n va shierei Niepuu Jihova, hieko rüchüshü ba. Hieko bu kepele, kelhou nu, thenou pete pie n tsü di, lhoukecü kimhie morosuo shikecü kepetha die hakoha se di, hieko bu lhoushükelie chülie. Niepuu hieko rünyülie zhü, Niepuu hieko si morokesuoko silie zhü, n Ruopfü bu Niepuu hieko rüchü peso sashücie, hieko hüshücie, hieko chü kemezhüshücie, n Ruopfü bu Niepuu Jihova hieko kekrütuota liro sünu Niepuu hieko pethashücie. Mu hieko bu no hieko rüchükecü süha, Niepuu Jihova si di nu kethekhrü ketemota hie. Derei Niepuu Jihova n kepu chü zelieketuo la, no khroshükelie chüliecie. Hieko tsiedo Niepuu Jihova, Abraham kemhie, Rahab kemhie Niepuu Jihova, kepele se di lhoukecü, kepele ketho kelhou süsü Niepuu Jihova, n die ze chükecü, kepele kelhou sünu, Niepuu hieko phiha sü pie shü morosuokecü nu ba phre we. No süla Niepuu Jihova, hieko khruohishükelie chülie. Hieko bu Niepuu Jihova, hieko thuo hieko zazü, hieko thuo hieko kerü, hieko le di Niepuu Jihova, n siedzi chütuota hiecie. Derei n kepu chü zekecü, mu sünu kenou do mo di, Niepuu Jihova n die ze chükecü, phiha sü, Abraham kemhie Niepuu süsü pielieketuo khruohishücie. Niepuu n kepu hieko kelhou nu Niepuu hieko mhau kemichie, phiha pie shü morosuokecü, Rahab kemhie sikecü hurei nhie Niepuu Jihova. Kedietho n zayie n kediu la, thakecü, pukecü, sikecü hanu rei nhie. Niepuu Jihova, hieko kelhou nunu, mhatho si sükemhiekecü bu vükelie chücie di chaya we Niepuu Jihova. Tsiedo Niepuu hieko rünyükelie kemhie, haidi tuo la kepa nu hieko bu, hieko kelhou nu mha kikecü si vü ba shi, kepele si vü ba mo mo shi, kepele kelhou nu lhouzhü mo mo shi, mia bu hieko kelhou nunu, kepele ketho sekeba mia puo kecü, hie kelhou, hie mhatho nunu Niepuu süsü ngulie vikecü nu ba mo mo shi, Niepuu hieko bu tsiedo hakoha pie se, hieko thuo hieko ketso phreshükelie chüliecie. Mu silie ba liro Niepuu sünu vi sakuokelie chülie, sünu tsolie mo ba liro Niepuu no thenou kerünuo pie hieko tsüshü, kethepfu pie hieko tsüshü di, hieko bu sünu phiha pie shü morokesuo, tuo shü morokesuo nu, hieko khashü morokesuo nu, Niepuu hieko bu phiha sü pielieketuo. Niepuu no hieko khroshücie, hieko kitiekinu nu shierei, hie ki bu nu shierei, hie mhatho chü nu shierei Niepuu, no n Ruopfü bu hieko nu pushücie, hieko rüchüshücie Niepuu Jihova. Sidi Niepuu no thie mhatho hakoha Niepuu, mvüdze, dzekecü mhatho hakoha Niepuu, hakoha chü kemeti lashü Niepuu sidi, no hieko chü se sieshü, hieko kelhou shierei, siro kehou shierei, chü se sieshükelie chüliecie. N za tshe we, n pezie we, no tsiedo Niepuu hieko rüsuo lieliete, Niepuu Jihova, no Niepuu Jihova, hieko rüsuo bu n mhodzü Niepuu mharü kethengu puo chü bicie Niepuu, tse tsakecü, thachükecü Niepuu Jihova rüsuo, derei Niepuu Jihova, thenou se n tsü di n rüsuokeshü nu, Niepuu süsü, Niepuu no menguya ru, sikecü chülie liro Niepuu, hieko rüsuo bu n mhodzü lieliekeshü chücie, hieko haidi tuo la kepa nu, n Kemesa Ruopfü bu hieko ze tuokelie chüliecie, n kekhrie, n nune, ngukemezhie bu Niepuu, hieko mia puopuo kecü, kikru puopuo kecü, ze phretuo, ze phre bakelie chücie di, Jisu Khrista a kelakelieu za nu chashüte we. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie. Uko pa refreshment selie di, la ler di haki hanu general meeting-u kehoutatuo we.